Atate ndira mwana ndira mzimu woyera amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate komanso mphatso za Mulungu Mzimu Woyera zikhale nanu nonse. Abalita kumana pa bwalo la lero kuti tigawane mawu a Mulungu amene atithandize kuona chochita m'moyo mwathu. Mawu athu alero tiatenga kuchokera pa Mateyo mutu wa 17 ndime ya 14 mpaka ndime ya 21. Tipemphere. Mulungu Atate amphamvu zonse ndi khumbo lanu kuti asataikepo ndi mmodzi yemwe mwa anthu amene munampasa mwana wanu Yesu Khristu. Tikupemphani kuti nafenso amene tikuyenda m'mapazi ake likhale khumbo lathu kuti asataikepo ndi mmodzi yemwe mwa abale athu. Tikupempha zonsezi m'dzina la Yesu Khristu yemweyo Ambuye athu amen. Abale lero ndafuna kuti inu ndi ine tisinkhesinkhe pamutu ona kuti na uyu ngati sapezeka wina wake omufera matenda akewa sadzachira. Na uyu ngati sapezeka wina wake omufera matenda akewa sadzachira. Tati tiwerenge. Pamene iwo anafikanso kumene kunali khamu la anthu kuja, munthu wina anazamugwadira Yesu adati, Ambuye mchitireni chifundo mwana wanga, ali ndi khunyu ndipo amavutika kuopsa. Kawirikawiri amagwa pa moto mwinanso m'madzi. Ndinabwera naye kwa ophunzira anuwa koma alephera kumuchiritsa. Yesu adati, anthu ambadwa opanda chikhulupiriro ndi opotoka maganizo. Ndiyenera kukhala nanu mpaka na liti? Ndiyenera kupirirani mpaka na liti? Tabwera naye kuno mwanayo. Atatero Yesu adazazira mzimu woyipayo ndipo unatuluka mwa mnyamatayo. Pompo iye adachira. Pambuyo pake ophunzira aja anaza kwa Yesu paseri namufunsa kuti ifeyo ndiye tinalephera bwanji kutulutsa mzimu woyipa uja. Yesu adayankha kuti chifukwa chake nchakuti chikhulupiriro chanu nchochepa. Ndithu ndikunenesa kuti mutakhala ndi chikhulupiriro ngakhale chochepa ngati kambewu ka mpiru, muzauza phirili kuti choka apa pita uko, ilo nkuchokadi. Mwakuti palibe kanthu kamene kazakukanikeni. Koma mzimu wa mtundu umenewu pokhapokha mutayamba mwapemphera ndi kusala zakudya mpamene mungautulutse. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Ndimakhala chete ndi kusinkhasinkha za moyo uno. Ndimakhala du kumvetsera zikoli mmene anthu akukhalira. Zimamvetsa chisoni. Zimamvetsa chisoni abale kuona kuti mbali ina ya moyo wathu ndi mbali imene makanga ndi mbali yovuta kwambiri. Zimakhala zosangalatsa kuona mmene anthu ena akukondwera moyo mwawo, anthu odalisidwa. Anthu odalisidwa. Kuona banja lawo likuoneka kuti sikuti zinthu zikwasokonekera kwambiri ayi. Makolo abwino, ana opita bwino ku sukulu, ana ophunzira bwino, ana omvera ali mu zintchito. Ndipo aliyense amabwera ku nyumba kuzaona makolo ake, kuzaona agogo awo. Zokoma ndithu. Zokoma ndithu. Koma zimamvetsa chisoni ukayang'ana mbali ina ya moyo. Kumene ife na ntchito yathu ili inonso pano. Upeza kuti mwina banja londera bwino. Aliyense mbanja muja ndi wabwino. Koma mmodzi wapatukamo, awiri apatukamo, atatu apatukamo, zopanga zawo zomvetsa chisoni. Kutikumbusa nkhani ya pa Luka 15 mwana olowerera amene anali ndi mkulu wake ndithu, mnyamata wabwinobwino. Anali ndi mkulu wake koma wang'onoyo anaganiza zosakaza chuma cha bambo ake ndipo anapita ndi kukachionongadi chuma chija. Kodi m'mabanja mwathu ana olowerera salimo? Ndine ndimakhala chete ndikupanga jenkha kuti kodi ana ngati amenewa chifukwa mukayang'ana mmene akuzunzira m'mabanjamo. Zimamvetsa chisoni. Zimamvetsa chisoni kuona kuti mwana uja mwina aliyense ali ndi mtima wakufuna kwabwino, wena kuti mwina azipanga china chake moyo mwake. Achimwene sukulu ina kukanikani munalekera standard 3. Bwanji tikakuphunzeni ntchito za manja. Aye. Kupita kumene kuja 2-3 days watawako. Hai. So pano yeye tipange naye bwanji. Achimwene tinati mukagwira ntchito za manja mwatawako. Tanena nitu ndiye mufuna chani mwina musankhe nokha. Ndifuna driving. Atukusonkhasonka mpangizeni driving munthu. Kumpangisa driving movutira momo mwina ndikumalizanso. Mwina mukakhaso kuti izi kukanika mola kwa momo kungopita ukangoigula. Kodi license amagula kaya. Kumanganiri pa ndiona kuti mukuyesesa nditu kuti munthu uja
mwina pena pake ziyende kumpezera ntchito akangokhala ku 2-3 days wayamba kumwa kumabwera mochedwa galimoto yayi nache wakaiwombesa uyu tatipalamulisa uyu atipalamulisa uyu tipange naye bwanji khani ngati zimenezo zimatipeza khani ngati zimenezo timaziona ndipo zimamvesa chisoni mwina khololo ndi mayi yekha abambo palibe koma akuyesesa ndithu kuzimana kuti mwina mwana uja aoneke ngati koma zosatheka ndiye aja amene mmalandizana lero apite kwa achimwene mawa apite kwa achemwali nkuja apite kwa ndani kena nonsetuso ndikutopanso ndifunso kumena kuti kodi munthu ngati ameneyi angatheke kodi munthu ngati ameneyi angachire bwanji funso lake ndilomwe lija limene likupezeka pa Ezekiel 37 pamene akumfunsa mneneri Ezekiel za mafupa akuti kodi iwe mwana wa munthu kodi ukuganiza kuti mafupa amene angakhalenso moyo lero anthu akufunsa za abale awo otero ndiye mu nkhani imene tawerenga ija nkhani ya Ambuye Yesu kuchiza mwana amene ankadwala atagwidwa ndi mizimu yoyipa akuti munthu uja anabweresa mwanakeyo kwa ophunzira a Ambuye Yesu ndipo ananena kuti mundichizire munthuyu ndi akuti wachatu anaye satu ajaji Mulungu tithandizeni mzimu woyipa tuluka in the name of Jesus tuluka mzimu uja usatulukamo mwana uja usachira mpaka nakutopa ngati aneneri ya bara ophunzira zakanika ndi amapanga ajayi kumangoti apapa iniyo munkwanu munakonzeka bwinobwino iyayi zakanika ndino akubwera Ambuye Yesu akuwauza munthu chaona kuti ine ndinambweresa mwananga ophunziranuwa alephera nditipanga bwanji kodi abale athuwo amene akukanikawo angatheke kodi zingatheke kuti akhuzumuke lero yankho ndiloti ndi yankho lomwe limene Ambuye Yesu apereka apa akuti mutakhala ndi chikhulupiriro ndi zotheka koma kuti ino chikhulupiriro chanu nchochepa chikhulupiriro choti chani chikhulupiriro mwa Mulungu chikhulupiriro mwa anthu chikhulupiriro chona kuti ndi zotheka kuti munthu uyi atheke mtengeni munthu amene ndikunena uja amene wakusowesa nintendere mbanja mwanu kodi chikusoweka ndi chani ophunzira jana amfusa tu Ambuye Yesu ife tinalephera chifukwa chani ndi apa paperekedwa zifukwa ayayi mukanasala kudya chani ine ndikuti apa Ambuye Yesu anatibisira china chake Ambuye Yesu atibisira china chake apa kodi Mulungu angabise chinthu ngati ndikumulakwira koma apapa Ambuye Yesu anatibisira ndiye ndafuna kuti inu ndi ine tisonyezane chimene Ambuye Yesu anatibisira chimene iye yekhayo anathera kunchiza mwanayi ophunzira ake ndikulephera ndi chani chimene iyeyo chinampangisa kuti akwanise kunchiza munthuyu ndi chomwe chonse chimene chingampangise m'bale wanu akuvutayo kuti achire kuti atheke akhuzumuke akakhale apo chikusoweka ndi chani ndikululeni chinsinsi chake ngati sipapezeka munthu amene ali okonzeka kumufera m'bale wanuyo matenda a m'bale wanuyo sadzachira Ambuye Yesu akutha kuchiza munthu uyu chifukwa kuti Ambuye Yesu anabwera wokonzeka kufera anthu ndipo chimenecho kuti anali wokonzeka kumufera anali wokonzeka kufera mtundu wa anthu anali ndi chikhulupiriro cholimba chifukwa iye anazipereka yese kuti ine uyuyu achire kapena ine ndife ngati m'makomo mwanumo muli anthu ovuta ngati amenewa mukusoyeka wina wake mmodzi mwa abale ake inu wina wake kandi wapadera amene ali wokonzeka kumufera m'bale wanuyo ngati simungampeze munthu amene ali wokonzeka kumufera m'bale wanuyo sadzatheka ndipo sadzachira koma papezeke wina wake pakati panu amene sasamala za ubwino wake sasamala za moyo wake amene sasamala za banja lake sasamala za mtendere wake wa nyumba mwake amene atanene kuti uyu ineyo ndikuntenga kuli bwino atheke kapena ine ndife ndiye sesa kuti ineyo mwina ndife koma ndikamasiya uyu ndisiye atatheka kodi alimo mbanja mwanu amene alokonzeka kumufera m'bale wanuyo palibe amene anganchize mwana uyu kupatula yekhayo amene ali ready kumufera palibe amene angampangise kunthandiza munthu amene muli nayeyo kupatula amene ali ready kufa
chimenecho ndi chimene chikuzoyika. Kodi alipo ambiri mwa ife sitilirede kufera anzathu. Uyu asandisweze mtendere anthera makubi, uyu asandisweze mtendere anditsezera banja, uyu anditsosweza mtendere. Koma akasangopezeka wina kuti asebwera azakhale pano, iweyo ndine tili limodzi mpakana mwina ine ndife kapena iwe usinthike. Mbarata mphamvu zili kuthokozani. Tumizani pakati pathu anthu amene alokonzeka kufera anzawo, kuti amenewo akhale zida zosinthira mitima ya ana anu amene alolera. Pempha zonsezi m'dzina la Yesu Khristu mweyo Ambuye athu. Amen. Ndakuthokozani abale, unali ndine Elizeo Nthalika.